Susține ideea de pravoobștinsca organizația SDSM Kishutka. Znači, se nema put poviše opcije pravde sarte funkcionirinav. Šajsne te prava pandek nevi političko romani partija. Šajsne te priključinama ki koja opcija mangava. Me odbirin ljum od SDSM. Soske, a te put poviše dikava deka ka uspenjava Roma poviše, ka dovina poviše pravija. За разлика таро, аква буд си ум си не иритиримо таро во Мароку последно време, башо садла букја со деси не нас не пе роменцар, ко делу Иранибе таро границе, мести бе букја чинај бе социјала, наручит која Маро социјално центар, ко последна штар верша, шовшел семејствија и лендар чинав до социјално таро икс основија, јек таро двај о закони за Вестерн Унион со Ангјапе, Значи, XX букја, кој со си умси не иритиримо, хем шајтва кирава двај да јектаро поваре причине со ске уклучен ги ума која потеки политика. Нас нема ко плани активно те бави нама више политика, ама дикава дека си потреба ки романи политичко сцена те настапине невесиле, терне, прогресивна, хем акја катека искориснави прилика да сао колен со дикена со силен мој исто гледање те уклучи НПМГ ке општинска организација. Мислам дека ако апути Джеки сигурно поведа, ко воламен буд побаро придонес, тоа ки е касавки бари партија Сарсо и ОСДСМ, него те права манге си немеак на приватна фирма партија, хем те джава да рик тој договори на манге букја Сарсо Керена маре политичка лидера, фактички правена партија, то вем песке осигуриме олахем ленгере фамилија пред се. Манге на сине оцел те осигури наме фамилија, сар со сари не джане наме фамилија и шукјуре девлеске таро сао стране осигуриме, така да харите дика е народоске. Соске директно со СДСМ, гаджикани партија, соске со СДСМ бари партија, сине дека тикне партија е романи пандајек, на ето воламе ниса во прогрес. Ковав ефтато или офтото коредо, коте со ка викиненма да реку преговорија, им ка вакеренма ге што сакаш, вработувајне каде таму, вработувајне ваму, дуитри им вработувања, им наджинава дисаве извршна одборија, на нешто ситно каде на мен, ка и керенту коланцо, им сар мангена ка функционирненту ја сар кодалински. Идеја е ки бари партија тове, дело, тар ја сар ки бари организација и прво, о искуство, со ка стекнине Еленцар заедничко, со ске искрено ние кероме, со и силе политичко партија, наелјад во искуство. Те джанал сар организирино апе партија, однака организација сар со и обаре партија, сар со и ВМРО, сар со и ОСДСМ. Значи, меја те стекнинава моментално буд баро искуство, баше организација за понедори. И сима пристап секасте директно. Значи, бизо те ја джикерака на термини, те ја винету, сарола, коалициони партнери, туке је кврста, те кера попросто Хари и Лафи, коалициони партнер значинала фактички се анлеа братучети. Ака на ме сар со сиум инволвиримо директно ко СДСМ, тај сако акале и влада, ме сиум ленцар прав. Функциониринава, ко тело е партијаке Андре. Било сото вол, решинаја о проблеми ја заеднички, ме да си ум дело таро адласо решинена. За разлика, ака нас оја маре романе политичка партија, ола требала те роден терминија, те молинен, те кувен Андре, дали ка преминенлен, дали ка шајте завршинен ге одредено бути или на, така да бути дискутабилна дова. Те партиципиринен директно ко власт, бизо коалициона партнера, било со ковол договоримо от Ареми страна со СДСМ, саа два пале ковен Андре ки власт ковен Рома поставиме. Која дла ресурија коте со јакана исто Рома, таро различна политичка партија Романе. Значи, ништо не ето вол различно, него со и акана, ко дело таро два дека мате манипулирне надале, аке ови ки гаджикани политичко партија, о Рома не ете добинен ништо. Напротив, о Рома буд повише ка добинен.
Со Скиромаковен дело тари политичко партија со кого влада, наредно влада ки Македонија. Директно инволвириме. Директно ковен поставиме раководителја ко организација, директно ковен леле раководнат нас фугде, са со кого договориме Матева Керангледер, значи саате ковен поставиме Рома. Ковен директно ки партија вклучиме, по СДСМ, емола ковен функционира директно таро СДСМ. А мен веќе ко пазари, ко улице, јек дело таро тари амари изборно реклама фрдингемла, растурингемла, те читинен ко кратка црте о народо, со амен нудинеја ко следна штар беш, сар планијен програма. Ко дело таро вработувајне, таро плате, дека ковен байрар део плате и минималка више не е тово сарак на 11.300 сине, као вол ко прво берш дешупанчилјаде, со тоа што ко минималки е ка стимулирнем по предпријатије сар субвенција ка допелинге, а дласо ка преминен не ве вработиме, пандејне илјаде ко воле тари држава плюс, а да ле вработиме, те шај авалале скоро просечно ниводжи ко бишу штар илјаде, а два ко вол и прво мерка со Калјопе пала ко превземиве и влада таро СДСМ, ја вери дело ка подржина о домашна фирме, за разлика календар со и фантом фирме, ака нас о дикаја свако две косител градинола пе нешто, око те градинола пе, око те уствари, која ка джампеске о камере, ништо на градинола пе. А мен ка подржина директно о македонска фирме о постоечка, ем околаја да ска правен пе о неве, со 140 милиони евра годишно буџети, те шај директно товен поможиме адла со трблате вработи немпе, ем ленге опаре директно ки джепа е на ардовските джал. Ја вери тано о институција, сар со сине джиакана, значи джана Рома, дикена ле дурал дека е Ром, джана е сар по нашине на пеленцар дискриминаторски, а ка навишо институција ка керен исто секаске, а далеске ме лично ка дама напорија, свугде товен поставиме Рома, ко сао секторија, ем олака функционирне на геар со коволен контрола, управлен де сар кере на бути. Значи наштивише некој ако керола ко МВР бути ко пасошко, те завршно од ке бути трудот тар паре. Или било кај, значи ако биро за вработување бистерген те пријави нето јак диве касни неја, ка заврши нафт ке бути, ка дема пинде евре. А савко нешто не е товол, а те ко мем вработи ме мануша, кола ко волен контрола сар кере на бути. Ја вери контрола упраки власт, ем ко вол правда сари неги. Значи, наштика керен више агиар бути сар со моментално функционирнала на само корома, по широко да секој со добинала и позиција власт, керала со мангела, најдужно никаските дел отчет кобор бути керга, кај о буџети, со ске трошинала, але кава кере лескоро собствена ангеле кој ске кера. Агиар више не е те функционирнал, значи, од декември 12-ти, од како кала мени власт, а два кого више са контролиримо, ка мора свако функционерите дел очет кај трошинало о народна паре. О народна паре на ете джан узалу, тај гар сар со джана кана. И си панда мерке со шајте вакирав ко конкретно случај е Роменге со агар интересантна бишаја овена, кај кининопи и радиодифузна такса, шаја два ко прво кова агарка вакира дека и најинтересантно мерка, пошто бутари пари и 200 денари, ама кога калати дека ко годишно ниво, дешудуј масек по 200 денари, доминеа 2400. И сеамен случаја бут бар оброј, со наплати не ама ресметки редовно, па ве нам ге збука да ја радиодифузна такса извршителја, блокирине на ама ресметки, а два и сад дополнителна трошкија, кола со акале меркаја, кога ве нукиниме, фактички повише таро Шел упин да еври, ако масек, само тарија деја мерка, ковен е секолем фамилијаке ки джепа, пошта деја мерка ко во Лукиними. Ковен о социјално, ко делотаро социјално, исто, сар со кало област, јануар 2017, ми се нава дека, ка вас допел социјално одма за 40%, независно ко бар применеа социјално, байра ренале за 40%. Со тоа што интенција и тани джики 2020 о социјално те барароке до 6100 денари плюс
que família negociou lhe na cana. E se merke te vou ver no pi efti na struja. Pale, nedela celo dve efti na struja, posle sedumli sarsine porano, palo deš isto kovo vo vedimi i merka efti na struja. Соске реално и сеамен буд проблеми е струјен царкопова. Ко делотаро ДДВ, сарине со кинена сметкен цар, било со хајбаске, дневна трошкија со и сеамен, кај ранопе е народоске дешупанч постотаро ДДВ палал. Ак на два панда керлапе проценке дали као вол кошов масек или као вол којек берши рамо, ама, значи, а каква кова мерка која со канал е просечно фамилија ке со трошинола тоа кера комасе 15.000 хајбаски трошоковски со исиле јар дневна трошкија 15% та сума ко месечно ниво ка иранопелеске палал. А двај ко годишно ниво негде рачунимо ки партија од околу зависно кој сар трошинола од 15 до 30.000 денари. А дала паре, ковен фактички секоле фамилијаке плуски джеп. Рачунимо цело пакети, значи, а далеа со каира немпелинге од ДДВ, кабара ропелинге од социјално, кабара ремпе од плате. Ем садла мерке, негде околу 1000 евра ковол секоле фамилија повише ки джепа ко годишно ниво паре, него су и силе на кана. Ем, ме лично ка заложинама башо е струјаке кишутка, пошто и буд волно точка и струја кишутка, и сима свакодневно фамилија со Авена, со денама сопштение дека чина Абдилендар и струја Кастар Екберш, Кастар Дуј, Кастар Панч, дека живенена ки Темница, лично посетингиум фамилија, лично диклу Меја Кенцар, дека чаче најадла фамилија само тева кера сар со Джанела, некој тева крил мукле на Длај Чергајра и си фамилије со живинена Бучука, чисто, ама со најален, таро е кој ти те платнен 3-5-6 еврија, а два дуго е ленге деш бершу назад, хем чи набди и струја збока два. Хем ака но ево на родила лендар е кваш сума таро е кој ти задате му кео ленге. Лично ка заложи нама два више теново, значи секова семејство и силе право ки струја ко пани ко нормално живот. И си тумен сарнен састипе, Авдије, кошово сати, товен дело, таро амаро свечано отварање, обштинска организација, СДСМ Шуторизари, срдечно сенсар не поканиме ко хајве, ко пиве, ки музика, манцар барабар, хем цело амаро тими со Керала бути баше обштинска организација Шуторизари.